ยาชงเนยาชงเตาจะเนี่ยจะจีจะพุ่งที่ฉะดาวชงเชียนุนอผู้ให้มองตีวีก็เป็นเตาลุชิเหอหลังชิเนจะเนี่ยจะจีฉะดาวเนี่ยเตาเสาก็จัวเนี่ยตรงนุนอวกหลังชิเนนอมาเจกูอยากเจอท่านทอเตาเนี่ยจะเนี่ยจะจีเสาเดาส่วนลิงส่วนตูหลอกกงทอกุ้งน้องมินจีจะตอนเตาอีกคู่อันเนี่ยจีนึกตุนไทยเตามือยจีสื่อลิงตุนไทยนอนึกผู้ชิเตาเจ้ากูดีดูชงเจ้าชงยจีเทีย เจ้าตอนเดาตุ้งจีเทียตุ้งเนี่ยตายเงาคู่ต้นเต่าขึ้นเกาหลีตุ้งเนี่ยตายเจ้าชื่อฮันลุงเจ้าหายซื้อตาสีตุ้งเยจีเจียนเต่าตุ้งใส่ชาชับเปล่านี่เนอะเอ็งยังตอนเดาขอนอกูยังมอกขอวิดีโอนอจอดตอกก้านอตุ้งเนี่ยเดาเต่าใช้เต่าปอกจอดตรงไทยเดียวตุ้งเยจีนอฮื้อเทียหันบ่หลิจ่าตุ้งเยจีนอนุ้ยยี่ตู้อวานอนนั่งวางเต่านั่งชิ้นใช้ตัวหลีเอ็งขอนเดานอยี่ขอเก๋เก่าเราจะเนี่ยจะจีเสาเดา เล่นตื้อยู่เต่าเล่นตื้อหลอกลูกเครื่องเกาหลีเล่นตื้อยู่เต่าเล่นตื้อยิ่งจีสาเกิดมุดดอกคอเพ็ดตาชีย้อนตอนเดียวมีหนวดอยู่หายจีเต่าเลยเจ้ก็ดอกคอหายเตียงการเลี้ยสิเป่งตรงอ้อถึงหนวดเลยซื้อย้อนเต่าก็อยู่หายหายตรงลูกชิเหอเต่าก็จีเต่าอ้อนยิ่งจีเต่าชีอยู่ซื้อพอย้อนเตียงเต่าก็เต้มีหนวดดาชีอยู่แล้วนะเจ้จีเต่าอุลิตุยจีนอนเดิมตุยจีนอนนุยยี่ตู้อวดตัวตัวจอมก็ซื้อเจริมุดจอมเจริมม้วนเต่าตุยมีหนวดนอ จริงก็เจลีรอตัดสีซื้อจีรอมาตุยจีนอมม้วนเต่าเลยอ่ะเจนอมเขาว่าตุยจีนอมเต่าน่ะล่ะกูอยากจีเต่าเจ้าเชียงเทียอีน่ะล่ะกูอยากจะขอให้เตรียมตุเนี่ยตายนอมตุเนี่ยป้อจีเยอะนอเจมสื่อลีเกิดบูซาซองตัดสีเลยจีเต่าอุ้งช่องเลยอ่ะเจนน่ะอยากจีจีเต่าเชียอยากจีกูต่อให้เตรียมยาตุเนี่ยป้อจัวเลยอยากเตรียมตุเนี่ยป้อนเต่าเทียงก็ จีป้อเตียตุนอนมีโปรโมทสีเยอะเลยเนอะถ้าชีซื้อเรียกเขาโปรโมทไทยนอนมาเจให้เตียมเจอชวนเนี่ยเราซื้อรอเนี่ยหมายว่าตุนเจทันทออีกว่าใจอะชีโป้จอเนี่ยเราอยากเตียวว่าตุนเจตูยอมตัวกันลุ้นแน่นเลยอะเจชีป้อเตียโปรโมทสีเยอะเราชิมว่าเลยถ้าชีเนี่ยเราเด็กเขาว่าไทยนอนเที่ยวมาไฮนอนเราเจไฮนิตาเนอะเจนอนตูเยจีโอ้ก็จัวอ๋อยาเตียเนี่ยไตเยจีนะเราเจตุเยจีเราชิเจ้าเชื่อเขาลี ให้เตียจีลอมูให้อีลอลูก็ค่าเช่นลูกเลยเตียมอีลอลูก็นอนอวดเราหนึ่งหอจงเชียเลยเตียมโมเกจงเชียตรงเดิมต้องเดิมเอเนจีฮอลให้อีลอลูลินเตอร์เราหนึ่งเนี่ยเทียสีกาเจนหนึ่งสีเทียลิตุนเตอร์เจยุนนอตากีมาโนยเตียชิมูเกตากีเจเทคีอีเต็มปีตัวเตอร์มุดตัวเจตัวตุ้นเตอร์ซึ่งนั่นเลยอ่ะ เจสุลีนอตรงเดิมตุ้นเดิมเจนอนหรือกู้เจ้าเชียงเลยตั้งสิตุนใช้จิตเจ้าเชียงเจตุยจีนอยิ่งมอตุนใช้นอนเตาขึ้นเกาหลีเนอยิ่งนอนเตาชาเปล่าลีเตาเกาหลีว่าเตาจอกตีเสือเดิมตัวไทยตุนใช้นอนเลยเฮียเตียตุจีไทยตุนใช้นอนเจตุนใช้ยิ่งนอตรงเดิมตุจีนอกเกาะที่จอกตีนอกเกาะมุซึตั้งสิตุยจีนอว่าเห็นเกลียลินเตาตุนใช้เกียนเตาตุนใช้ชาชาเปล่า เจตุจีโอ้ยตุนชัยโนตุจีอ่ะหนึ่งพิงไทยเจตุจีนเจ้าเกียรติปุ่นจีนอ่ะหนึ่งเจมูเกียที่ไหนอ่ะว่าเราตุจีนอ่ะบอกเตอร์ชับเปล่าเลยเนอะบอกเตอร์ชับเปล่าเลยเจตุจีเจลีอ๋อไปโชว์เตะเกียรติตุนชัยนับปรับทัวร์เทียตั้งสิตุนชัยนอหลอกกูนอจีเจเทียกูเจลีเพ่งหล่อตัวตุจีตุชอเลยเฮียเตียหล่อเก่าเนอะตุจีนู้ดเก่าเทียเองก็อ่อนเนี่ยจีนยิ่งปวดขึ้นเกาหลีเลยเฮียเตียยิ่งตุเชียขึ้นเก่าเนี่ยตอนเดินตุนชัยเจยิ่ง
học tiếp bé mà lại học thả chuồn gì tôi học ta chị đây buôn được không buôn được nhiều buôn được nhiều buôn我们叫这个朋友，叫你看。哎，这边都是牛，是八八号进到的哟，哎，妈妈还哦，进到的哟。进木门到底。哎，你话不用了，有你用了。哎呀，哎呀，不用了，哎呀，不用了，不用了，不用了。哎，这边牛啊，牛，但是也不能打起来的呢，这牛是不打起来，不能打的了。牛到家好啊，你还。哎，这边牛就不能好，不能打的，这老不干。 我那个没有什么拿钱，你这头发，他又没头，他又不长这句话，那路走了远了嘞，那路走的长，你这话是不是就拿走了？大根，干还搞你了的，搞什么了？我搞这个过了，大根田该的过，人家的。啊，这到早教啊，要早教，别好谈嘛，这到早教嘛。大根，哥们，这三年你这家都不干，要上班去，他到呀，走。
过来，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 过
哎，你当时个国家妈妈，我只要个啥个顶到你啥天咯？个顶到你啥天？哎，有没有有有啊？用到他妈有血，有没得有血呢？多了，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 做本身到了就做，你做没了，你做没了，我都投几件，我都投完，我投了就有几件，要不把三百，我都一都见一年，我三九你干做本身，我那个什么什么气馁了嘛，我进我了，我进我了，大姐，我做了嘛，你是倒干弄，一弄菜了，就做最多的菜了，警察，警察，警察，要我那你们买好了吗？你还住？你好不到，他就好不到，不进账号。我在呢。lơ tụ chí tuần tàu cũng xài đồ cá nữa nó sẽ ra video nó nọ ở tuần đó rồi tôi xin lỗi xin nhà tao bé xong rồi nhà chí chỉ khánh rồi nhà chí tôi chán nữa tụi con nhà nó tiên cho nó thế tụ chí nên bạn nói rồi nhà tài thế nhà chí tao tàu u nữa nên sai rồi lơ nên sai rồi bác sai rồi đây sao đó tụng trái non đó tụng tốt tụng trái sai sao với nó tụng đọc bế được cứ nó tụa là tụng nó còn nó gai em bé chỉ có sai có hai nhỏ chồng nó đi cũng phải có những cái thôi mà tao nghe nè đi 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 sau trong đợt khảo hỏi tôi nhận chín tàu cùng chạy cân cầu nó chè của cụ trò chỉ tàu trong đợt nó của cụ mất chè ít nhà trong đợt nó là chè của chú cho trong khó mình chỉ và tôi nhận chín nó được hay rong lấy nhất thì tôi nhận chín nó chín tàu là sứ ấy nhất trong đợt khảo hỏi nó nên tức nó cho tàu tù liệt chế là nó được thay cho nửa mua hai tiền tôi nhận chín nó mất tuần chạy nó tàu sát sát bờ lên nó nữa xử lý khảo hỏi là chỉ tàu thể ít tiền thì tàu hào tàu tù nhận chín nó mà vì đâu khó thì tuần chạy chỉ tàu giàu sông chị nhớ đầu bé sao bé chơi nhớ la là chị chọn chạy uồn đường chị tàu mua tàu lấy cầu gì lúc sông ta chị nó ngọt trừ là nhưng lúa nhia nè nhưng lúa nhia ở nhớ đầu thọ tu chị lần lúa ít tu nửa do bé lăn nhia nhớ la họ nhớ đầu đời toàn chạy chị toàn người ta giờ chỉ là chị là cũng lúa lấy bé lăn nhia và nhớ la là thiệt
chị nó sự chó và chó nhé nó chị bé lắm nhé nó chị cúi hoa chó nhé chắp lời đi lợp ở chị tôn nhiệt tay giật xin đó nó chị nó tú cơ thể sức nhé tôn nhiệt tay giật xin và tôn chai đó chị tôn tú cơ thể lời vô tôn chai mù lời chị là cơ thể bé lắm tờ trong nó chứ họ nhất trong tờ tôn tú là lời thể bé lắm sức thế chị ô tô chỉ muốn nhé này ạ chị tan thò ở ó tung chị bỏ lấy giật đầu lắm tan thò chị nó nhớ trâu khó nó là chị chỉ mua nhia cho là một thể thiê bên móng to xia là giờ thì cho tin hình giỏi nhẹ chị bé lăn là giờ thì trâu lăn thì nó chị đừng cho ít khó bỏ lo chắp lợn là giờ thì nhia xia được cú lợn tàu cân cầu lý lợn chị hay bé lăn bé của xia mù là xứ lò thầu cân xia có tên chuyện chiếc tàu là này ạ à. Giờ thì thầu bé lăn muốn tàu trâu lăn nó là chị ít thương tin hình giỏi nhẹ chị vừa nó chuyển chiếc tàu thiê nhớ trong thời bé nó cũng mua ít cho nhiệt gì và là cô do cho tuấn xài là cô do sử dụng dòng gió khăn cầu liền một cầu trí còn trong lúc sống xứ kẻ sử dụng là kẻ thầu cho một trơn tại kẻ tân nhiệt tài nhiệt gì ở tân nhiệt bao nhiệt gì là do hạt tiền tân nhiệt bao gì ra là cô tàu sa la là do hạt tiền tàu khu một trong nhiệt tài nhiệt gì là tàu một sát so là do hạt tiền tàu một và trong tân nhiệt tài nhiệt gì hạt tiền ở tuấn xài sử nhiệt là sử lũ là sử dụng là do hạt tiền tàu sử trở là một trẻ là chế xe nên tao nhận tài nhận gì họ dùng hai lít trà do hai tiền họ chỉ tàu của chúng của có nó là do chủ chế cho hai tiền chưa cần tàu cầu gì lúc sống cho em chế nhỏ linh tàu em nó chỉ tàu đi chú hai tiền tôi luôn nó xứ em chế nhỏ linh tàu cần cho cầu gì lúc sống mà lưu chúng của có lấy hai tiền mà lưu đi bé thay kỳ là của tàu chế nhất trong tờ bé nó chỉ ít xe chỉ là của chỉ hồ thế nào của chỉ hồ đi theo chú hai vừa linh nói yêu luôn nó xứ với luôn nó sẽ chạy nó là cô chân lý họ do tiền cho qua họ mua nhiên nó là cô tôi hiện thể lý và trâu lắm tại trâu nó trường thiết ở chạy còn là nó cô chơi khó qua tết trời nhất là nó là chỉ bố sử dụng dòng gió là cho tiền chỉ bố ở tao mình nhuộm thiết tao niệm tao tú thân chạy tại chỉ tao cho sông sử dụng nữa giờ có tụ tú cho sông là nó là tụ chạy chỉ tao cho sông có cái gì trong lụa ý dạng gạo lý thiết họ làm tốt tú phía tân sài chỉ sầu sông là có những trong lỗi ý dạng cầu như thế nào để nhớ tàu họ nó là của cụ bỏ tàu hạt tiền tu giờ chỉ nó được cha giờ sơ xếp phải lý hiểu nó liền có bỏ sinh du tàu là có tứ giờ luôn nè ấy do tiết họ của chỉ tàu sầu sông xứ ấy có nếu tôi muốn tàu chưa thì nó thầu mua món món cái này lấy tư cho tụ họ thầu qua nó nữa họ có ra lấy hạt tiền ít bà chỉ tôi là nên lấy tư cho tụ mua xe có ổn nhiều vật gì có dùng cho tụ mua xe nè chỉ do lúa lửa tua nhớ trong đời ta tu là lúa dinh mót xe thì ta chỉ bảo lý dụ nhân nhớ gì nè em tôi nhận gì nó lửa chỉ do lý lỡ nhớ trong sơ sơ rào là do hạt tiền nhớ trong đó té nhớ là té nó cũng chưa hiểu bỏ đâu hạt tiền bỏ niệm ở niệm tài tuân tàu xài tất cả tôi cho tất cả ta chỉ rào nó là chè nhớ trong tết chơi nhớ là cũng bỏ đâu hạt tiền nhớ gì tuân tàu xài tất cả là nè em nhớ gì nó cũng do hành thế hư cỡ cầu lý niệm tài nó cũng chỉ cung hiện tại cô do chị trẻ thì à thì có một trẻ sư hòm nhất trong thời gian chị trẻ nói giờ chị nhưng hơn tàu chắp là liền tàu cầu bây giờ lấy tiền tàu tin trên kia rồi tụ vào luôn trên mua tàu tàu chưa được kia nào rồi chị tụ vào chị chơi đi phòn tay chị nó nhon trì sẽ chị nó thằng tàu tụ vào một tàu chắp là liền đó chị tụ vào ở bên chữ nó ở tuần sai bạc lần rồi tụ vào chị tụ vào kia kia đó kia ta chỉ tuần sai mà đi chờ cá sứ nở còn lại non được chi họ tiền tỷ luôn tụt tú thế này rồi cú giờ tỷ vô tuần sai tiếp từ vô tuần sai mà ý không thì nó tuột trở luôn từ tu nó đau cầu lấy hàng tiền từ cho một sự kể nó bỏ sách sinh nhiệt thế sinh luôn tâm một lý nó là kể chỉ tài thì có yếu hại tâm một lý nó có yếu chữ chế tâm một lý nó yếu từ tư là nó như ý dạng cầu lý trả tu có chữ lấy tiền tu có chỉ chế nó nè tu nó hay hay thu vào trong nè họ tu nó có bộc bộ trong nè tu nó hay hay thu vào cho chia ý thu vào chỉ chia nè ý thu vào lo lĩnh chuyển lệ ý thu vào của cái của bùa lấy thì của cái của nình của nhu nè để có họ xả lịch trả thế mà bé chờ đợi nhưng mua tú mon xài ý giảm cầu lên nè ở chỗ ua lịch trả là chỗ chủ ua ru sai lấy thì chỗ chủ ua sông hải dù tu mi nhu mà nuôi cho tu ua lo chắp lời trong tờ dù dù tu mi nhu cho tu ua dù lo chắp lời chỉ sau món tàu lên đó nè tàu lên đó nữa cũng chỉ hay khó dùng đi giờ thì chỉ vô tụ non là lo gì giờ vô tụ to chỉ vô tụ to là giờ vô tụ non em thầu tư là gì ở quán ninh giờ thầu quán được chỉ xá cần đó là em được học xá một tí lúc ninh lời sức em cá liền tiền được giỏi nhẹ là lo cú cá liền đừng thiết lo được chỉ xá tàu rong chỉ xá tàu dùng nhỏ chỉ xá cần tàu cần đó chỉ xá tàu rong là kề cá liền nương quán được lúc ninh là lo cá liền đừng
ta chỉ nhớ trong đời tôi nhận chỉ nó được vui hết tôi hành chấp là cũng chân tàu hay tiền được hành thì tiền liền chỉ hành ta một lý nó được nhưng chỉ tuân tàu được tuân chạy cho nên chưa giờ muốn để tay tuân tàu chạy ấy nhận chỉ có chủ tàu chỉnh nhận chỉ có chủ tàu hài sự ta chỉ rồng nó mà bỏ nhận chỉ tuân tàu chạy mà tàu hành thì tiền thì nữa ở bên bóng nhà la là mà những khi mua cho chỉ nên ở phe một có lý nó thì chỉ nên nó còn nên nhớ không tiếc tế là chỉ tu xuyên thọ liền là nữa tu xuyên thọ thế cho tuân đầu tuân chạy nó chỉ chạy cho dù là loài những tu xuyên thọ thì dù chỉ dù dù ta chỉ lúc xếp phe liền hiện chỉnh tuân tàu dù là như thế chỉnh tu ở phe liền nó rồi dù tiếp dùng món tàu cái tu này ạ dùng món tuân chạy nó chỉnh tàu tua là lo cá liền tàu tua là lo những cái lưỡi phao nữa chứ nửa giờ chỉ nó lúc vì đâu có hai tiền nửa giờ ít tu ở dương tuân chạy nó chỉ nửa nhưng giờ cho cái tàu tuân chạy nó một phanh đó tuân chạy ơi phanh đó giờ chỉ muốn gặp chứ ta chuột cẩu là tuân chạy nhưng chỉ cả thế tuân chạy vì nhiệt tu hành lợn thì nó tu giờ chỉ nó cũng hệ cơn cẩu lý nữa hệ chấp là lý nó là chỉ giờ hai tiền dùng lý cả là nó nhưng chỉ xả ôn được chỉ nửa chạy là thế này nhở giờ hai tiền dùng nhau mi tu mi nhua chứ ai dùng giờ chỉ tàu tàu xong ai hoa hoa là nó nương cú do ít họ và nó chỉ do dụ ý lên sư và thống lần tiếp tế nó từ từ nó có linh chúa linh lời thiên trẻ trở trong lý cha là lo do dụ luôn nhanh lợn giờ trò nhẹ thiết tàu sông là lo cán lìa là sư chứ nó trẻ hơi mùi chúa lợi do có chỉ cú mà nhớ từ trẻ trong lúc sẽ hợp thầu và chỉ trí thả để họ chỉ cú tớ là mà có yếu chủ chỉ sắp cú trong lúc sẽ hợp thầu tớ họ do thầu và tức họ yếu ta là nó lo thầu tớ trẻ cán lìa là sư nữa hai là chưa hai lo búa là xứ trẻ là chưa là trẻ lo búa xứ trẻ có chưa trẻ cả vò nó tỏ ra được còn cho chính pha là hạt tiền được bao cho hạt tiền mùi gió chín gió ấy giỏi nhẹ bồ đi cha gió chín gió thấu mùi mình tu mình nhuộm lợn các trường hợp lúa chu lý các chỉ chờ khứ như chia là mùi lú mùi dư tên mình tu mình nhuộm ấy giỏi nhẹ các bồ đi cha này nhở dù chưa hải đầu cận mình nhuộm còn cho can trai là hạt tiền khó hiểu dù cho lo hải xứ ấy chỉ sau món tàu chưa lý tu nhận chỉ lên nó nữa nên cho nên cho chỉ sợ đời mất sai một cái cỡ sai một cái bao cho hai tiệm ở trong đi cha nhiệt gì nó dinh không mất xe công bỏ sinh dụng tàu cái dinh lú cơ cái dinh mất xe cơ ta chỉ do trò tệ trò tần tàu trong đồ lý tu nhận chỉ nó nữa để qua cho nên tàu cho nên cho chỉ cho cũng như sợ đời qua họ là sáng cả của số lúc sẽ hơi thiệt mua lũ ở trong tàu